الحمد لله ثم الحمد لله إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وسندنا ومولانا محمدا عبده وحبيبه ورسوله أما بعد فيا عباد الله اتقوا الله وأطيعوا إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون قال الله تعالى في محكم كتابه الكريم بسم الله الرحمن الرحيم والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون صدق الله العظيم Sayğılı ve muhterem musulmanlar! Yüce Allah insannı em yahşılıq, em de yaramaylıq yapa bilgen bir şekilde, bir varlıq olaraq yaratqandır. İnsan bazen aqlını ve iradesini qullanıp, dinimiz emir etken ve yahşı körgen şeylerni yapa. Bazı vaqıtta nefsiniñ ve duyğularnıñ tesirinde qalıp, dinimizge ters davranışlar yapması mümkün. Bu alda yapılacaq şey, işlengen günahtan sebep peşman olmaq ve tevbe etmektir. Günahlar insannıñ maneviy dünyasını qarartqan birer lekedir. İstiğfar, yani Allahtan bağışlav tilemek ise bu lekelerni temizlegen suv ve sabun kibiktir. İstiğfar ile bu lekeler temizlenmese, olar ket-kete insannıñ içini qaplar, insannı ruhiy temizlik ve yücelikni is etmez alğa ketirir. İşte günah kirlerinden temizlenmek içün muracaat etilecek çare tevbedir. Qul aqları tışında Allahqa qarşı kelip işlengen günahlarnıñ tevbesi üç şartqa bağlıdır. Birincisi, günahtan büs-bütün vazgeçmek. Vazgeçmege tırışmaq, çünki günahsız bir varlıq yoqtır bu dünyada, peyğamberlerden ğayrı. Ekinci şart, yapqanlardan peşman olmaq. Üçüncisi de, bir kere daa o günahlı, günahlı işlememege areket etmek. Eger de içinde qul aqqı olğan bir yaramaylıq işlengen olsa, aqqını ödemek ve elâllaşmaq kerekmiz. Allahqa, Peyğamberge, ahiret kününe inanğan bir kişi işlegen günahından sebep asla ümütsizlikke tüşmeycektir. Allahnıñ merhametinden ümütini coymamalıdır. Çünki Quran-ı Kerimde böyle buyurıla, Zümer suresiniñ elli üçünci ayetinde Allahu Teala, Ayt, Ey öz nefisleri zararına, Allahnıñ qoyğan sıñırlarını aşqan, keçken qullarım! Allahnıñ rahmetinden ümüt kesmeñ, çünki Allah bütün günahlarnı bağışlar. Şübesiz, O, çoq bağışlayıcı, çoq merhametlidir. Başqa ayetlerde de şu şekilde buyurıla, Allah er daim tevbe etkenlerni seve, Baqara suresi, 222-nci ayet. Nisa suresiniñ 106-ncı ayetinde şu şekilde aytıla, Olar bir fenalıq yapqanlarında, dey Allah, ya da özlerine zulum etkenlerinde, Allahnı hatırlap, günahları sebebinden aman tevbe-istiğfar eterler. Zaten günahlarını Allahtan başqa kim bağışlay bile? Bir de olar yapqan fenalıqlarında bile bile israr etmezler. Ali İmran suresi. 135-nci ayet. Nisa suresi 106-ncı ayetinde Allahtan mağfiret tile, dey Allah. Allahtan bağışlav tile, sora. Allah bağışlar ve merhamet eter. Dinimiz tövbe ve istiğfarnı Allahnen qul arasında olıp keçken bir adise olaraq qabul ete. Musulman tövbe etip, bağışlav tilegende, başqa bir yardımcığa ya da vastağa ihtiyacı duymadan, ihtiyac duymadan bunı yapa. Allah biz qullarına açqan tevbe qapısını sıq-sıq çalmaq kerekmiz. Bağışlav tilemek kerekmiz ve kerçek huzurnıñ, raatlıqnıñ mında olğanını bilmek kerekmiz. Sevimli Peyğamber Efendimiz, aleyhissalâtu vesselâm, şöyle buyurğan, Allah qulnıñ tevbe etmesine Ucsuz-bucaqsız sahrada, bir çölde, devesini coyıp de, soñra onı tapqan adamnıñ quvançından daha ziyade quvanır. Muhterem müminler! Yapqanımız bu qadar günah ve isyanğa baqmadan, bu qadar qolaylıqlar ve müjdeler bergen Yüce Allahqa nasıl da tevbe etmeyik? Günahlarımızdan temizlenmekni Ondan istemeyik? Allahnıñ Resulü bile, Men er kün 70 kere Rabbime istiğfar etem, degen edi. Qul, tevbe ve istiğfar ile Rabbine yönelgeninen Allahnıñ rahmet deryası coşar, qulnıñ günahlarını yuvar ve temizler. Tevbe ve istiğfar insannıñ ruhunı sıqıntılarından qurtarğan bir ilâctır. Emiyetli olğan husus şu ki, can boğazğa kelmezden evvel Yüce Allahnıñ soñsuz rahmetinden faydalanmaq ve tevbemizni keçke qaldırmamaq kerekmiz. Allahu Teala cümlemizni öz hatalarını, öz günahlarını qabul etken, peşman olğan ve, aytqanımız kibi, can boğazğa kelmezden ögüne tevbesini yapqan qullarından eylesin. Elâ inne ahsenel kelâm ve eblağen nizâm, kelâmullâhil melikil azîzil allâm, kemâ kâlellâhu tebâreke ve teâlâ fil kelâm, ve izâ kuri'el Kur'ânu festemi'û leh ve ensitû leallekum turhamûn. Bismillâhirrahmânirrahîm. İnned-dîne indellâhil İslâm. Sadakallâhul azîm. Elhamdülillahi hamdel kâmilîne vessalâtu vesselâmu alâ rasûlinâ Muhammedin ve alâ âlihi ve sahbihi ecmaîn. Ta'zimen li nebiyyihi ve tekrimen li fehâmeti şâni şerefi safiyyih. Fekâle azze ve celle min kâilin muhbiran ve âmira, İnnallâhe ve melâiketehu yusallûne alen-nebiy, yâ eyyühellezîne âmenû sallû aleyh, Sallu aleyhi ve sellimu teslima. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala Muhammed kema salleyte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Allahümme barik ala Muhammedin ve ala Muhammed kema barakte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Allahümme varda anil arba'atil hulefai seyyidina Ebi Bekrin ve Ömer ve Osman ve Ali. ذوي الصدق والوفاء وعن الأنصار والمهاجرين والتابعين إلى يوم الجزاء وعن كافة المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات بفضلك ورحمتك إنك سميع قريب مجيب الدعوات برحمتك يا رب عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى. Ve-yenhâ anil-fahşâi vel-münkeri vel-bağy, ya'izukum leallekum tezekkerûn. Ve-lezikrullâhi ekber, vallâhu ya'lemu mâ tesna'ûn. Oquğanım ayette Yüce Allah buyura ki, Şübesiz Allah adaletni, yahşılıq yapmaqnı ve soy-sopqa yardım etmekni emir eter. Edepsizlik, fenalıq, isyan etip zulum işlemekni de yasaqlar. Tüşünip uymañız içün sizlerge nasiat verir. Cumañız hayırlı ve mubarek olsun, inşallah.